pero que se está defendiendo a la perfección. Vamos, cagón, vamos, cagón, vamos, cagón. Cagón, cagón. Eres un cagón. Venga, venga, chica, venga, venga, vamos, vamos, vamos. Venga, Paula. Venga, venga. Sánchez Escribano, aguantando cuatro posiciones.